Bigezweho, kuko n'abazungu baje ngaha ntibakeneye kumenya, bakeneye kumenya. Urumva rero bataje ngaha bashobora z'amakipe z'amabyitondera, ariko usanga ariko bagira amazira atanu hafi nko kugaragaza iyo competition. Mugabo imagine na thème babahaye, kubera batazi, bakagira ibyo bumva, bagira ibyo batumva, yakenye n'igitambara yakubise bariko ngo wagira ngo yerekana ngo karanga intambo z'akaranga ngo ku Burundi, c'est ça. Urumva rero hariho n'abagatitura bisanzwe bo sinzi we wavuga. Ni babiri gusa, nta kindi bivuga. Zimya ntara. Nta kibazo. Nuko rero injira ntacyo. Mwingine mwende kule msatu nani. Simtaki tukia kuna kubwa hivi. Frankie. Abamisi ngo tuvugane rero. Baza muze tuvugane tu. Abari iyo ni muze. Rero abakozi bwari bwinshi n'ibindi. Ari muri Belgique. Iyo nifite Bujumbura we. Yeah, sorry, to Kamenge. To Kamenge? Yeah. Kamanshi sasa ko ndapendelea Kamanshi jajara ukamanshi. Ole manove. Bon, en fait, comme l'historique du musée, le musée a été créé en Umezimisha? Uzazimisha? 1955. Le musée a été créé en 1955 par le directeur tout d'abord on m'appelle Zakari, le fils du célèbre tambourine du Burundi, qui est allé inscrire le tambour sur le patrimoine mondial à l'UNESCO. Alors, yabaye administratif comme ari kubitezaremo, hanyuma rero ibindi turabikora neza. Je fais ça va me prendre que 15 minutes. Sorry. Hanyuma rero bajya abantu mubigira hafi na mesire turimo turagenda mu minsi. Okay, action. Hanyuma rero atwereka intango y'intore, c'est la parade militaire. Hanyuma ubu yitwa Binyoma yatwara mu mugamba. Nyoma. Yatwara mu mugamba, ibi yambaye byari byo abagore bambara. Hariho umugara kuri camouflage, mukamenya ko ariko ko tumwezi Gisabo au Burundi yave 1 million d'habitants, hari umuriyoni w'abantu, ni ukuvuga yari afise abagwanyi 5000 bategerezwa kwambika amayugi. Yego, hama mukamenya yuko kama y'intore ni mu mugamba. Mugamba. Okay. Mu Kirimiro ingoma, mu Rutana ihuruma, imakamba iki. Agashimwe. Ekwe ingozi. Ingozi ni Shepita. Ni ah. Ugwejengwe. Ugwedengwe ingozi. Ehe. Kubanza amayayi. Igihambwe mu Rugombo. Mu Rugombo hari Akanyarusi. Akanyarusi. Yo, kuri dogodogo. Ngo ni- Iyi ni inzu ya kera y'umwami, umwami ku nama, umwamikazi, hariho inshoreke. Inshoreke n'abantu. Ni nk'uko kuvuga ngo umuyaya, hari abacura, hari abahimbiri, hariho wa muja w'ibwami. Umuja w'ibwami. Muja w'ibwami yari umugabo akonye umwami. Umuhimbiri tudaboro yari umuja w'ibwami akonye umwami, ariko arabira yakoma amashyi. Umuhimbiri nawe oya, muja w'ibwami yari umukobwa, iyo habaye umuganuro yajanira abantu, agasoba yica kugira ashwiragiza abantu bari ku muganuro kugira bavemo. Muhaba byari bigoye. Aya mabuye mubona nayo bakoresha imbere y'ukwezi kwizabaho mu 115. Izi nizo zari imbugita, nivyo bakoresha mu guhiga. Abarundi Abarundi bari batunzwe no guhiga no kwamura ibintu. Hanyuma mu 700 niho umuco wabonetse mu Burundi, baca batangura gucura. Bari bazi ubutare bita nickel na fer gusa, niho baca batangura no kubumba. Ibi vyose ni vyerekana yuko Gitega yarimwo abantu imbere y'uko Yesu Kristo avuka. Muravyumvise? Tubandanye. Iyi ni kazanga batwaramwo amavuta yo kwisiga. Kazanga. Ego, mu bitwaraga nuze mu ndaha. Iyi si sakame, bayita indaha mu Kirundi. Niko kaka rero. Oya, ndakikwereka aka watwara. Yasoni, Yasoni, ewe ndiko ndaraba ibintu by'akaranga ko Burundi mareka ku telefone. Genda ugura imiduga. Gusena ibiti, intwaruzo ngo rero. None muta. Ego. Intwaro zabakinisha mu Intwaro Bayikoresha mu iki? Mu kubaza mu vyakuma. Ahamagara n'abajya binjire kezo. Mwinjira we, Lila. Ezo pe. Mwinjire kiriya sente musonde. Hanyuma rero Umva simitse yose. Ego. Frank, Frank. Hanyuma iyi ni imikingo yatandukanye ivyumba vy'inzu. Vy'umwami nyene. Ego. Okay. Gasoko ariho. Iyi nayo ni ingangura. Ingangura. Niyo bacisha amazosi abagumutsi. Okay. Rero be ni nka kurya bavuga yuko irabera kandezo, ariko ni vyavuye i Buraya, muga nico bakoresha mu guca amantuze abagumutsi. Aha ni ku kigo, aha ni ku kigo, ni ku buriri bw'umwami, bavuga ikigwa. Sigita. Bo, ndakubaze, wewe uryama hehe? Ku gitanda. Harya uryama ni ku kirambi? Ku kirambi. Abavyeyi baryama ku buriri. Mukwe yaje akanywa inzoga, wamusasira muri saro, bahita ku gisekure. Ku gisekure. Sawa. Gasoko ndakake ni umunsi bagaho ugeze. Oh my God. Urusyo. Aha rero ni ku ruhimbi, habaho ibiseke babikamo impuzu, hakabaho ivyakoze vyukamo inka. Iki ni kiravyi kudaha amata, iyi ni inkongoro bahamwo amata abana. Ego. Igisabo. Byiza cyane. Indosho itoboye yo gukeranura amavuta. Y'inka. Ego. Hamwe muta kujya ku bavuga ati ni bande abantu bari bajejwe koza ibyansi n'imihuza ibwami babita bite? Niba hajya nakubariye inshoreke. Inshoreke, abasore. Bon, hariho abakamyi, uravyumvise? Abo ni bategerezwa gukora les fonctions à la cour. Uru ni urusyo. No, suko niyo kopaka sera kiti fukama. Oya, ubu dukoresha mashine zisa umuceri n'ubutono. Hanyuma rero Ego. Okay. Bandanya. Oh my God, oh my God. Umwuga wo kwivura, ibi nivyo bakoresha mu kuvura mu Kirundi: guterekera, nyagara, Kiranga. Rukoronko, ibihego wambika abana, ihuvyo. Ihuvyo. Muhamba abana mu ntuze, muhamba abantu hehe? Mu masanduku. Mu mpanda. Mu manda. Mu manda. Kera nta matongo rusange yariho, bahamba abantu muhira. Muhira? Umugabo imbere y'inzu, umugore n'abana inyuma y'inzu. Nico gituma bashobora kubaka ubuzu bagashiramwo indya kurimi zimeze kurya. Nyogokuru abishizemwo nashaka kumwe ibinyama, bakaca bibaza ngo ni imizigo yabiri. Hanyuma hariho gusenga ko musokre, ndakibabarira ni baturakizi. Isengero nkuru mu Burundi yari he? Ikiganda hajya mwezi Gisabo yasinyiye. Niho abantu bose basengera. Mu gatabo yari petit sanctuaire. Baje gusenga kiranga kimwe muri Bigombo, Nyamabere ya Kigondo, ibishego bine muri Minune, ibishego ngaho. Akamaro k'amahembe y'ibikoko bakuramwo les ventouses, ibirumiko, injonjo yo kunywa itabi, Urunega. Ubu mwambara chaînette ano, ariko kumwambara iki, hariho inzamba, imanga. Cyambaza. Ego, mu mutwe. Hanyuma. Iyi ni piramide yerekana la source la plus méridionale du Nil. Tukitebeko rero iki umudagi yaba mu Misiri avuga ati amazi ya bleu yava muri Ethiopia, ayandi akava mu Rwanda. Wewe rero yarakurikiranye, acamara imyaka 4 ari mu Burundi, ku musozi Gikizi. Ahashitse aricara aho, arabona iryo soko rya Nili, ariyumvira ati: "Koma twobigira gutyo, reka twubake icibutso." Iyi piramide ni sous forme y'izo muri Egypt, mugabo arasaba sponsor y'abapatiri n'ibiki, acagenda muri Congo. Isima na plaque yashizeko, yagiye ajanye abantu 15, baza bayikora iyo sima niyo plaque qui pèse 50 kilos. Winjiye mu muryango ahakati kajyango binjiyemo, à côté niho wambara Farawo. Turi kumwe? Ego, turakumva. Iki ni igisagara ca Bujumbura, ubu niko. Kitarubakwa. Ene Bujumbura. Mu Kajaga. Aho Kajaga. Ni mbere nayibonye. Kubera ko hari hameze. Atari kwe. Ramone. Ifaranga rya mbere yakaguye mu Burundi ni rupiya. Rupiya. Abadaga nibo baruzanye, hakurikira amahera, hanyuma amafaranga. Aya sera yo mu Burundi. Uyu yari Iyi yakora mu Burundi no mu Rwanda no muri Congo. Muramuvuga ngo amaceri, murazi ico ari cyo? Oya, nayahe? Iyi ni vewiti, niyo barura ku mwami, babikoresha muri 1947. Caragenda. Baricaramwo, bashiramwo iminiho, bagaca bamurira. Yari Bon, V8. les missionnaires catholiques, les colonisateurs ont utilisé tout ça. Ego. Iki niki inyaruzo, hanyuma ibigega hajya rero ni ibiti bari bose bo ku ruga wanje nyine mwezi gisaba kwanza sinyere trese. Ah, ndakubaza. Ibi wavuga ngo ni iki? Ibi ni ibitiba, ibigega. Iyi ni coiffure de virginité. Hanyuma nakubajije indaha, ngiyi isakame. Ikiguso, ikivumvu, umutana, iki twagiye. Uru ni urwembe, inkongo, inkariha. Niko bakoresha abana. Ego, abari bose. Izi ni isuka za kera baraciye urukero. Zari isuka. Ura ngo ni iki? Ngiyi ikwikiye, bagakora imihoro, amacumu yo ku rugamba, imyambi, izabo. Iki ni igitiba. Ubu ni umutwe w'imvubu, hamaze imyaka hafi 48. Wa pepe. Mukamenya yuko imvubu zo mu mvubu ari ntoyi par rapport y'izo muri Lac Tanganyika. Iyo muri Twahejeje rero. Hanyuma rero izi ni inkono, umurongo wa mbere bakoresha mu guterekera kibura, mu kubandwa, wabyaye amahasa bariko barayasohora, banywera ngaha, kirangira cyo kuyabandikwa aha. Wabyaye ubushuri aha, bambara mu izosi inyerere, imiringa. Aba ni abana bandi ubumwe. Ego, kandi barabegoga basha. Aka n'akabindo. Akakuba kambara gute? K'uburi karesa. Hanyuma iyi ni umukenyero w'umunarugo, umukenyero w'abashingantahe. Acha. Stop. Igisabo yarafise abagore 13, yavyaye abandi 42. Muri abo 42, udukobwa twari tubiri. Udukuba kandi tubiri. Aha rero nuko tarakora kuri traditionnel. Iyi ni rukinzo, ibi nivyo bakoresha mu muziki rero. Ndabibona. N'ubu baracabikoresha. Bakoresha mu muziki. Yego, hariho inanga, ibijuri, ikembe, indonongo, umwironge, hakaba n'izuba ry'uguhoza umwana. Ako. No kurenza. Bicaye ensemble. Turaba. Turaba. Pige picha soja. Mwaryohewe nawe. Ego, twaryohewe. I am happy. You are happy, very happy. Yes, I'm very I'm so happy to see you again. But avec les trois mille, non. Kandi nabafashe neza. Ego, monsieur, vraiment. Kandi nabafashe neza. Ego cyane. Urukundo dufitiye mzee. Oya, usanga bagomba babiri bigomba kuba bagomba. Sasa tuchukue picha hapa jamani. Ndikicara. Urahagarara. Icara ngaho muganga bitonze. Ukase. Tunachukua picha. Patrick, tunachukua picha. Kize Oya, oya, oya. Iki. Nabo fabo kile kabuka. Igabire romizi. Wapo mwana gabasi. Sasa hivi kwa Oh my God, I'm happy. Bishop, kazi yako njoo. Ninataka kuuliza vijana. Vijana 6 millions, 6 millions. Eh, jana nje kurya ubuzima ngako. Thank you, thank you. No. Nasone yangu. Ah. Amaniga manigazo watagwaninya. Hey. What's up?